kala gore la noka ye re ya go itshela jwang khutshwa modimo bele ba ka lebaka la gore modimo ba dutse godimo ga Elia jwale Elia ko ba iaperi e be ene le matla polela lentso e ra ke ya kobo ya gagwe a ba thametse metsi a bulega ba kgona go feta mo go omileng amen re bolela ka kobo magagesho amen re bolela ka kobo tswela pele sese 9 ya re ge ba tshetse Elia a bolela le Elisa a re kgopela se nka go direla sona ke sešo ka tlošwa go wena Elisa a re a nke ke fiwe kabelo ya moya wa gago gabedi tswela pele 10 Elia a re o nkgopetse selo se se thata fela di tlo go tlela ge o mpona ke tlošwa go wena di ka seke tša go tlela ke sešo ka tloga amen khutshwa modimo a bele ba amen lengwalo le ba le go tlogeng kwa mathomong ditšhaba nako magagesho bolela lentso re Elisa o kgopela Elia gore a mo fe kabelo ya matla yena a neng le ona ka lebaka la gore motho e be le moporofeta khutshwa modimo a bele batho gore wena kgopela nna pele ke tloga go wena kgopela nna ke pele ke tloga bophelong ba gago se nka go fa go sona ke sa phela kgopela kabelo ya gago ke sa phela o re go yena gore seo se kgopelang ke taba e thata khutshwa modimo ga bele ba amen seo se kgopelang sa kabelo yaka ke taba e thata fela o tlo se khumana mara motlhang o se khumana nna ke tlabe ke se tlhoke sa ba gona a ke tsore ke ya kogalana amen kgoši amen o kana re o dutse ka kua morongwatla a re papa kgopela mphe ditaola tse ditlhare tse lankoma amen ke kgopela gore ikgwelele o ne mpha ditaola tša gago le ditlhare tša gago le mathosana mpona ke kgopela kabelo ya gago o sa phela e kgopele ke sa phela mara nto o ikgopelang ke taba e thata o ka se ikhumane nna ke sa phela a amen ikgoleng amen khutshwa modimo bele ba tswela pele sese ba re ba sa tšama ba boledišana ba tšhoga go itla koloi ya mollo le dipitsi tša mollo tša ba aroganya Elia a rotogela legodimong ka ledimo tswela pele 12 Elisa ge a di bona a tlhaboša lentso a re tata koloi ya Iseraele le banamedi ba yona gomme a seke a hlwa a mmona a swara diaparo tša gagwe a di ka go ganya diripa tše pedi 13 a thola kobo ya Elia ye e bego e mo hwetše a goma a ema nokeng ya Jordan 14 a swara kobo ya Elia ye e bego e mo hwetše a itia metsi a aroganya a ya thoko ye le thoko ye mme Elisa a tshela amen anamela koloi ya moya namela koloi ya moya anamela koloi ya moya namela koloi ya moya ya re gantši ba sa tsamaya gona mo tseleng yewe ba bona go tswalela dikoloi tša mollo le dipitsi tša bona ya go makatša Elisa ke gore ga thoma a lebelela Elia a se tlhoa sa mmona gobane o tsamaile ka kobo ya mollo
bona la ntho Elia ga go la kuba ga ka bogare ka sno ga go la ka bogare Elisa a shala itshwere sorle ka morumo wa kuba Amen. Amen. Elisa tswala tshwere kubo ye ya Elia a ga go tshika bogare ya ga sno ke kubo Elisa ka bo yena ka betha metsi a thoma bulega a thoma feta kutwa modimo bana haleluya re bolela ka seaparo se le matla ke bule ke polelo e teng ka re Elia o re go Elisa re taba e gopelang ke taba e thata o tlo e fiwa mara motlhang nna ke se tlhoke sa phela kutwa modimo bana taba e gopelang ke taba e thata mara o tlo e fiwa motlhang ke se tlhoke sa phela. That's why gore ba le rena le batho ba tla ishegago ka lebaka la batho ba seng gona mo lefaseng taba e leng gona ke thata mara nna ke sa phela o ka se ke wa ikhumana kutwa modimo bana ba go shimo go pele go wele ila ka la moya mo Yelo ilaka la moya unkeme Yelo ilaka la moya unkeme Yelo ilaka la moya unkeme Oliva pala ka moya unkeme Yelo ilaka la moya unkeme Oliva pala ka moya unkeme Yelo ilaka la moya unkeme Oliva pala ka moya unkeme Yelo ilaka la moya unkeme Oliva kutwa modimo bana ba taba tšere di bolela mo magageshu ga di ame ba babitse go fa fela o gona o monko wa morago o tla išheile o tla išitše ke moya o gona o mongwe dutse ka re ga bothata ga a tsebe gore na tharolo o tla ikhumana jwang o gona o mongwe o kanegile ga a tsebe gore na ke tlo gakolola ke eng lentšu la modimo le bolela le nna le wena gore seo se nyakang goba seo tleng go se bona ke taba e thata mara o ka se ke wa se bona modimo wa gago wa sa phela kutwa modimo a bele batho wa le ka re ga di tla išego ka moka motho o mongwe le o mongwe o nyaka a meme morongwa wa gage gore a kgone go moetelela dilong ka moka ga se botlhale ba rena ga se go tseba ga rena ke ga modimo a neeteletse pele go dilo tša rena tša bophelo di tla di kgone go loka kutwa modimo a bele batho a aparang ditlhamo ka moka tša moya tša rena a se tša go lwa le madi le nago ke tša go lwa le moya e mebe le mebušo ya lefase ye mebe ga se tša go lwa le nama le madi lena ga se lela ba go lwa le batho ba madi le ba go lwa le mebušo e mebe ya lesusu ya satane seaparo sa magagešo ga o re go se tshwara badira ke e seng tša loka ka sona ge o apere seaparo ba re go file seaparo ba go apešitše morongwa wa gago o tsamaya le morongwa wa gago ka sebele go tšwa go wena gore na wena o dirang go tšwa go wena gore na wena o dirang go na le nngwe ka kwa lentšong la Timothy la Matthew mo la go 7 e re le seka la tšea dimpho tša lena la di iša ka gare ga la šaka la dikolobe tša gatakela ke dikolobe ge ba go fila pheta apara thuto ya gago bo ka pheta molaleng o phela e dutše mo go wena ka lebaka la gore go ralokiša ye o tšea dimpho tša gago o di fa bašhele kutwa modimo a bele batho morapedi a e kgogomoša sa mathomo kore morapedi ga e kgogomoša sa mathomo kore morapedi wa tlhompha gore batho ba bone gore tlhomphe gona ba swanetše ba e bone mo go wena pele ke kole mmabishop ba bolela tabe nngwe e re ko botsa mmabishop ka mo kerekeng ya oltareka a re no jwala la ngwake kereke a se a ditaba ene ebile ka mo kerekeng re a kgaola le ka le o tetebelela so go mara nka le kore le motafoleng re a shota ba bangwe ka re ga ba gona so khutwa modimo a bele batho wa go nkwa wa nkwa mose ka no lebelela rena nkane ikgwelele ba beile mogala bo mo a se kua tafoleng
ba mo tlošeditšeng go tswa modimo bele batho ke lebaka la gore ka gare ga kereke motho wa tlhompha ga re tlo apeša diaparo tša dikereke e re ke le botšega tsa bishopo bothata ke gore motho o rena ga khutha o rena gape nna morongwa ka o nyaka jwala morongwa o nyaka jwala kwa mokhutsamang morongwa o nyaka jwala o setawa o profeta batho ba rongwe molevana khutsa modimo bele batho a gona morongwa o nyaka setaga magagešo go le ka raga kereke ka e le gore wena o tseba gore morongwa wa o nyaka jwala ya molopong se ka nkara ka ra kereke so tse di kwise different gareng ga kereke le malopo gore na dilo tse di different jwang a gona modumedi wa ona jwang lentso la modimo la go mateo le re ba eleke le basadi ba gona gore e se ka ba banoi ba sebela ka ebe batho ba go itshwara ga botse ka ebe batho ba go tlhompha ka e se ka ba batho ba lešata ka ebe batho ba go yaga be ke a go fetega ke le mo be ke bolela ke re modumedi ga a robala a kwatile wa gore bale o kwatile wa re makatša wa go se dumediše baagišane wa re makatša gona re ka gale ka gago ga sotho o sokologa ka re bolela ka lentso la modimo re bolela gore motho a sokologe a batamele lebele e phelang e le go yana jesu kreste gore a tla kgone go mo tshwarela dibe ba nka tshole go tshwaretse dibe batamele yana e le lebele le phelang gore a tla kgone go tshwarela dibe a tla re okeletše matšatši a rena a go phela mo lefaseng le la gage kutswa modimo bele ba magagešo a re nyakeng kreste ga re nyakeng kreste ka sebele re boele morago go yena kreste wa lentso la modimo le re kwa ditebalelo tše dintšhi o a lebalela nna nka se go lebalele ke tla ne go lebalela mathong ga ke tloga ka seba leo ka wena ka re o itea motho go na le ba bangwe ba ba tlileng go tlhodimela go na le ba bangwe ba tlile go bona gore di a kgonega go nne ba bangwe ba tlile go leka dilo tše di gona ka godimo ga dipelo tša batho ba ba reng re dumedi o modumedi o mojwana gape o tlo senoga lebaka le fitlhile magagešo o tlo senoga kutswa modimo bele batho ka ba ya go modimo ya ka modimo ka nnete kreste o re go itla go nna ga ke rate motho wa go dira dibe kreste ga a dule godimo ga ditšhila sephiri ge motho a ne le modimo wa sekereke a ne le morongwa phela ka go kapa wa peita wa rapela moya ga go nyakege madi a ditšhila godimo ga motho ga go nyakege lefatla la go gama ke majwala godimo ga motho ga go nyakege molomo wa go bolela maaka godimo ga motho go nyakega molomo wa leyago wa go yaga motse wa go godiša bana ka botse polela lentso re motho le ka lapeng la gage e be o mo botse a rate bayenyi ba bangwe ba yeng ba tsene ba kota ba fitlha le dipoto a ka ra ija ka tsena koko tshwara mo a ba bane modimo o kae kutswa modimo a bele batho ke ka fa re bonang bophelo bo re bophelang e le bophelo ba go tlhakatlhakana ka lebaka la gore batho re tlogetse kreste ka sebele wa e leng a re phološa ba re leng gona e kgwelele that's why se fela se re ka janule re batho re tseba go rapela ka e be e se kresto nke be re sa tsebe go rapela re batho ikgwelele re tseba go rapela re batho ikgwelele re bitšwa bomme re batho ikgwelele re bitšwa baruti re batho ikgwelele re bitšwa bomma mosebeletsi le batho ikgwelele le ka gare ga malapa a lena lenyetšwe bana ba lena ba phasa dikolo mešomo ya lena e le tsamaela ga botse tsela ke kreste a gone bolwetse o dira godimo ga leswiswi kreste o re mo rapelang ga a neša pula a re ke e neša ga mokaila fela kreste o re mo rapelang ga a dira metlholo ya gage ga a kgethe o direla batho ka moka ka dire bana ba gae ka moka khutšwa modimo a bele batho magagešo a ke rate go yela kudu be ke rata go bontšha botlhokwa ba seaparo gore motho go tlhompha seaparo ka o le bomme dibishop a ke tsebe be ke re ba tla itshwara ka bane ke bona le bana ba bannyane mo a o ne o boa mo o boang gona o tsena ka lefastero wa tšea seaparo se aperetse ke baruti mosadi ke o tenya ka oto basadi ba matšana bana o boela go feta banna ke re ke nnete ee ba bangwe ba botshwere bona molekgone o ka sesaka e ka dikoloi bo bona re a tsenake
khutjwa modimo bele ba ga o rone mosadi o tšhabile o bolaile ke dipapa la sewa tša seaparo sa kereke wa re ke a kerekeng ga o re gone mosadi o le mabakeng a gago wa no tshwara seaparo sa kereke wa re ke a kerekeng go ikilela go kae ga o le motho te nyake o tukosiše gore mo ke a tshwanela ke o dula mo nka dula mo mo o sa qualifying o se ka dula modula thoko e puele modula thoko e poloke ga re go dula dikonkweng ga o bona gore mo a se ka tshwanela ke phuthe a sa tshwanela a se maemo a gago nyaka maemo a gago a go tshwanetseng a batho ba go tagwa o dule le bona khutšwa modimo bele ba problem ya batho ke gore re tšere kreste mara re tša modimo re mošilafatša godimo ga bebele ya rena kreste ga nya ke tšilafala magarešo le bana le moromo wa gago mo fetsebe ka moša lemogile gore modimo o bolela le yena o thoma go tšea tsabe ya gago rata go theeletša sa modimo a mo fa go sona ka lebaka la gore moša modimo ba mo roma mara a thoma go fa modimo mabaka khutšwa modimo a bele batho moša ba thoma go fa modimo mabaka gore gape nna ke kgone go bolela khutšwa modimo a bele batho modimo a re kerekere moša wa tsamaya a re gape nna ebile ke bolaile maekgapeta ekwa a re gape nna ebile ke bolaile moekgapeta ke ya go ya jwang kua pele ga sefatlhego sa faro mona ka mo ke tlatše madi bola ngwana moagišane ba tlo go fišetšane ebile ba ka sule ba go tshwaretse khutšwa modimo a bele batho mara modimo o lekile go bontšha maatla ka go roma mošekwa ntše a bolaile moekgepeta ka lebaka la gore mmoditša re nna tša wena yang go di bolela kwa e ka se bo wena nna ke yang go bolela a dauda ga pasitshepi a re tša letsogo lela go loka le ka re a lekgwafa le ntšha khumana letletše lephera a re le bušetse lephera la fola a re ke nna modimo wa go tlogetelelang pele lentso la modimo le re o seke wa tenyatša wa re ke sa le ngwana wena ga gone se o tlong go se bolela modimo wa gago ke ena tlo tsentšha mantšo godimo ga molomo wa gago letsogo la gago ka letshwara o seke a tenyatša ge o file motho metsi o tlo fola seke la monyatša setsweng khutšwa modimo a bele batho ga se setsweng ke mona go tletše moya mogedi khutšwa modimo a bele batho kriste ga thoma mediro ya gena ba lemego ge mokae kgoši ba lemego ge mokae o feidie ba lemego kae kriste ekwa ba botšiši bao heman o ka phiša korore ba lemego ge mokae over finally 30. I said, you don't have a 12 years. No. 30 years ago, I don't have a job. I'm going to ask you to answer. I'm going to ask you to answer. I'm going to ask you to answer. Kalama kalagor moya mudimu boduchi go dimogara. E be siena. Kriste o banele mruwa. Akere bala rola ditaba gore batho di kwisisa kriste ga bela go mo lefaseng o khitlisitse ke moya mo kgetho mara a romela ke modimo morongwa wa gagwe maria mmaga makala imile a sa kwisitse monna a ba re ke a tlhala gape ngwane re go tsoga bona bona mosadi a leswa go bua yona a bua ba se ke galo ya go go shupa thata e ne ditaba khutšwa modimo a bele batho o lo tla ka ona imile ke sang ke re kopane ke sa re ke tlo ntšha magadi o bona go ya ngwana mokaile ba tseba ka taga khutšwa modimo a bele ba monna Josefa ba re ke a tlhala ka lebaka la gore mosadi wa ka o imile mara morongwatla a bolela le yena re se ka tshwenyega o la ke moya mokgetho wa modimo o ba na le morero ba le gora gore motho mongwe le o mongwe mo go lena o ne le morero le se ke la senya morero wa lena le nkwelange taba ka shi o ne ka ona kwana ya ka maloko ka mokela ke se ka tlo sa tletagi ga ke rate batho ba go tsena kere ke baema lwana ke bolela polelong gantšhi kere o se ka tshwarela modimo plaka ga go bolela moya o mokgetho wa modimo e seng jwala man nna ke tloke kwa moarawa nna mo 2000 ntšhitela nka bethanyana gone hai ke a phaphare ke ra o bua one ke go tlogela mokele ke sa tsebeng gore kgoši ena a banyaka motlhomong ke ba ke mpipa ka letaba khutšwa modimo a bele batho lentso la modimo le nyaka motho a hlwekileng lentso la modimo le nyaka motho a tlo jesu kristo lena ka moka
ba le imelo ago ba le shita ago ba le senago sa go reka e tlango nna ke tla ke le imolla bothata ba bo reng ka gale ga gona batho ka moka ba ba shitegile batho ka moka ba tšatše motho kgoši Amen. ga se no gona a sa rubetše bošego a sa rubetše moruti aka tsosa ke founu gape gape di a goga di-account Amen. le monna re a wapa go sane seo ke go botsa mosadi kare khutšwa modimo bele batho tabe ke e bolelang ya phela ke re motho ore o sa rubetše founu ya tsoša go tsoša ke di-message fela di tšea tšhelete gore ke a phapharega ga go sa be tšhelete dikoloto di tšere tswara tlhogo a mosadišo le bana ba nyaka crusane Amen. no mara ke koile ma ka re kgoši ba re ke matšhonisa e reng ke kitimele mosadi wa mmotse o tseng Amen. a po ka se mmotse mosadi wa matšhoniseng o bua kua mosadi le ke tlang o phešitše dikoloto ga checka pay o re ke bontšha mosadi tšhelete gape e no ba gona mare e felela fa mosadi o thoma o yama ka maoto gape mosadi a tlo re tšhelete matšhoniseng Amen. iša ke dinyatse khutšwa modimo bele bana lena ka moka ba le imelwago e tla mo sedibeng sa bophelo go sena selo gore kriste a tla kgona go imolola ka gare ga mathata o leng gona kriste o re mo rapelago ga a palele ke selo o nyaka sefofu sa mo o tlo bona khutšwa modimo bele bana go nyaka monna go le thata monna bana ba bola ke tlala sa khumane mbereko mara go tsene ka gare ga kriste a go romela thabare tsa mo rapela ngwanaka go bua dilo di a bulega ga re tshepile kriste magagešo khutšwa modimo bele bana Amen. re bola ka kriste magagešo wale ke raya gore mo maphelong a lena tšang kriste le mmea pele le tseba re ga palele ke selo aparang ditlhamo aparang barongwa ga lena tseba gore namo tabe go le bishop ke nyaka go bona fase go nne le batho ba bangwe ga ba tsebe gore na ba tshwere ke barongwa ba bafe Amen. wa sa le ke theelela ka mogala ba re mogala go bane dikgomo ile ba re ke nyake dikgomo mogala bona ke mang o nyakela mang dikgomo Amen. gape nna dinku tša se jaaka ke tša ragolo ke mang ragolo khutšwa modimo bele bana Amen. ga re nyakeng tsela nnete le bophelo gore re kgone go tseba maphelo a rena re kgone go tseba modi wa rena gore na re tswa kae re ya kae ka gare ga mathata a re leng ka one na kriste wa re bona na modimo ga palele ke sena magagešo e kgonne re batho retso ba thapelo ke be se modimo ba bangwe ke be re se kamo mara ka lebaka la modimo a re ga o getse khutšwa modimo bele batho ke ka fa ikgolole le bonang re kgona go ema pele ga batho re mo tumiša modimo go ya ka mokgwa re bona mmedi wa gona ntšha mmona tlogelang maaka tlogelang boloi Amen. lo tša satane modimo a kwane le tsona maleme a lena ga go dule nnete tlogelang go theelana re na le problem ya molaba papa ke taba ka fentse ke re o atšhe manaonta Amen. re na le problem ya batho ba go theela batho melaba a ke tlolang kwanang re na le problem ya batho ba go gaya dinaga re na le problem ya batho ba go gaya dikona re na le problem ya batho ba go yapelela batho dilo tseleng nka re tlogele mekgwa ya batho modimo le tlo go ala Amen. gape mara ge nka re ke theile nna ka re ke tla bona ba feta mo ka no bona ba feta a boa gape ke tlo tla kgopela tshwarelo gore wa ke di selo mos ke dia ano tša motlhala ba rai le ka sesubeke Last word. la subela ba la tlhala Amen. ba tšere motlhala kriste ore le ge ba ka go fa se senwago ba go tšhalela ka gare ga selo sa gonwa ba re o ka se le subetše ge kriste a le gona ga go lento ba ka go dia le ge ba ka go topa motlhala a go lento ba ka go dia rapediša mana ba gago raphele a tla kgone go bona o kukela Amen. se ka rapediša modimo gore mana ba gago gagwe ga ba phele gore ba tle ba kgone go bona ditsela tšela a ke re bana ba problem a gona kore ba dua lekgotla ba laeta le bone ba re ape bašo o diega ba re koloi šile etla a mona o ne dimpho a re di tswaleng khutlo tše nne la tsetlefela ngwaga ka moka mona ke lebogile magagešo a gona bothata ke lebogile nna ge lenkopelela ke tula fase le ntula ka gore a re boeleng morago kreste e re ke lebotse ema bishop a go tla tsena go yona se ke la makala magagešo ta bagolo be ke rata go thala ekere a ke ba re le go tlo tla batswane Amen. be ke no rata go no thala ekere gore batho ba kgone go lokologa khutšwa modimo le batho o tla di tsamaiša se ke la makala rena re feditše ke ya lena tlano ba re emetše nako ya go tlo
go tle go iwe setšhesong la tero re feditše e nameleng ka mokgwa o le namelang ka ona le leboge ka mokgwa o le lebogang ka ona a gone bothata a le mpotsa re tshepe jesu a re bishopako o sa le gona gore morongwa o tšhabile
Ngorkozo. Amen. Kena go la rata mete batswadi. Le bate ba bolelele bana ba bona. Re ka mita batswadi ka tsela. Ba ka korasi. Ba te ba bolelele bana ba bona. Ka o shielana ga lebo. Re khona me. Rapele. Moyo. Amen. Lesaya. Nna ke re inyakeng bana baka. Le ikhwetse. Amen. La nkwa ke. Amen. Le re go ikhwetsa le itse. Ka gore ngwana botlhale o thabisha mma. Amen. Ngwana botlhale o latela ditaelo tsa tata. Amen. Ntata o sa bona mushi. O bula buka ka sekolo. A o sa bona ke. A o sa wa. A ke be ke founa ga ntse ke tla sekolo ga ntse. O itshware ga botse ngwana ka. Amen. Le ka moka ga lela le itshware ga botse. Ile o khumane award ngwana ka. Amen. Amen. O ipontsha ga botse gore batsadi ba gago ba go thusitse. Na waribo nana. Waribo.
nna mmago tebatso o ba nnitsang selekile ka mo ka moga motlhatabe go kaila ka mpe ga lena ke a le le bobedi le a phadima ke le hlalefile matlhong ga le kgotlhore le molaeka mo le lekeleditse matlho le goga maoto le palelwa le rona batswadi setse re teka-teka re felelwa ke maatla ke lebisitse go ngwana ka tebatso nna ngwana ka o ntshebodišitše o re ba mphulela bošego ke lefase la gauteng a re mama ke ka go fiša maoto a ka a fiša mmele wa ka wa fiša ebe ke gole le yena ka founu ke ngwanake ka metsi maoto ka metsing o sa tsebe gore ke direng o re yamo o ile ba lo e tasela ka kerekeng ya seo ka e tatlhitse ka kerekeng ya seo re tsa kereka seo ba ragoa ye ga se ka mo re go nyakang ka gona go ne mo e leng gore o santse o ya gona o motho wa sekereke o motho wa seloko ngwaga feta ka bo November e re tlo tla gae re tsela di-Christmas a re mama mo makgweng a ke sa bo o be a kry mebereko a no bereka matšatšinyana mabedi batho ba dimela togo ya ka ya re a no hlaka-hlakana a le ka mmerekong a re mama ka December a ke sa boela makgweng ka be le gore le nna ke tla gae ke tswele di-pension ge re fitlha gae a re go ne pele ke ba re ke magatla ba re go le ganta di go ke nyako le ba bona e le gore maraka o tsene mo a tsena a senke ke nyatša dipolelo tša ngwana yo ka re a re a ke go šale mora ngwana re teme re botšiša re founela bishopo ntate mokaedi a re director le tla bona boto boto yo le tseneng ka yona nna ngwana ka o be a felela ka mo ko re bile ke sa kgolo gore mara ngwana o tlo mphelela na ke go mphelaje ya kgatla bile wa phadima ngwana ka go re be ke sa kgolo le nna ke lore ke tla go bona gore go diega batsa ke a leboga bishopo tate mokaila le mama bishopo mokaila ke leboga kgotlelelo ya lena ke leboga le tshwaro e botse e le re tshwaretseng bana ba rena ka yona gore re a kgatlhega gore ke le ka no kgatlhega ngwana o a tlileng mo a sa nebeke tse pedi ka re ge ke tlo boa ke tlo mohlola ka go tšata batho gore a kgone go le bantšha le nna sefatlhego ebe a sa kgone go le bantšha le nna sefatlhego gore a nolela a ke thome ke re ke a bolebelela ngwana kgone go lla banna te batho ga le go diregane gore a no kgopišega ngwana a no kgopišega gore le ba bangwe tate bishopo le mabishopo le no go no ba swara ka mokgwa le swereng bana ba le ba rena a sa ke a le leboga ke le leboga go menagane ke a leboga re a mo leboga
magolo lefatsheng la Amerikane nka re kgotsa ye mo ke ga tlolla mama semola nka re khutse mama semola go ngwana besho go ngwana mmane wa ka didi jalo papa ba kaila mama kaila ke gopola ja tile ke mothuša mola bajo a sa kgone go sepela ke gopola shala re mothuša mola re tsentšha meeting re ge ena a ka hwa go ba bolaile ke rena ka nna re nyaka go moša go thwasisa mogate a maloma ntata re wa tseba kenne motho o santse re mo ishe mathwasoga ka la gore šo rena ga hwile rena o tlo ba bolaile ke rena jalo re a mmona šo a kgatlhiša ko mobotse ke bona fodile le matlhong a gage o ye o die go loka a re tlola le sa ba robala mašego re tlo dula mo fitlhe kua o dietse ona o fodišela ba re fole o kule mangwala a badileng ba re le di yeng go loka di tsa nnete khunamela ba go bona go ga ka ntšhega khunamo ga ka o rapele go bona go ga ka ntšhega batswadi ba ga go a tseba ba go kae ga o tlhetlhe a tlhetlhe dingaka nna wa mpona re tsene ka ngakeng ye nngwe ka re ke a go nyaka thuso ka ngakeng ye nngwe ge o bona o gakanega batswadi ba gago go se ne tšhelete o tope founu mmagape mo ke a gakantšhega mo ba ke goeletsa ngwana ka ge bapala ka founu ba tlo re namela tekeng ya ba bona ba tlo go thušang kane go ka thoma wa tabologala ka metseng e mengwe o sentse gona mona o fapantšhitše dilo tšela dilo tša ditsamaišane nabile o fapantšhitše dilo tšela tša ka mokaila o tla go tsentšha ka go gongwe ba kua ba go fa dišele a ba ya go fa tšela o tlogileng ka tsona lebelele bongaka ba gago tlhokomele ngwana mmane kudu le gone bongaka bo a tlhompša ande o tseba le gontswa le go tloga molong mo phela kwa gae ba go emetše molong wa loya ga ba bona sekwamole ba tlo ba mala semola loya ke re ba loka o tswa go dia tše dingwe tše bona e sa ba nagana go tlo didia e dio fotelela mongaka a tsene le malapa a tlhetse ka malapeng a batho ba bangwe nna ke ka metseng ya batho ba bangwe wa ntseba ebile ke tsene ka metseng ya batho ba bangwe ka feta ka dula fase ka teka bona a teka kwa gone dipolelo le bana ba tsona dula fase ya bolelela mangelo ya nya ke tsona tšeo la gola le maaka napile bošego wena e lala sokola o moši mangelo ya gago a kgone go tla go wena ka motletse dilo mo be le bolela tše dingwe tše seng tsona ngwana mmane kgotelele o dilebelele o ditlhokomele o ye o ka ditheletšang ka go gakanega tsebatseba ke le mantšhi batswadi ba ka ke lebogile Amen. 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 Hallelujah.
Ke a rata ke a dumedisha baruti ba ka bomme moruti bana ba ka masea madi a sena go molato iso a re go tlogela bana ba tleng go nna go ba le motlhokwane nna ke nna mma go ra mofu go tlotlhatsela masemola ke nna mma go ponase bana bešong polelo e re badimo ga ba bolae ba nomeka bannyane o ge ke motiša mo wa batho ba mo ba ka go ba kgwetsa bo ba tseba ruri ba ka mokaila ke lebogile ba ratwa le pholositse kgarolose e na le lerago ngwana yo o ba re ga ka mo e lego gore ya dimisitse sepetlele o re ke robetse mogala botlhoko go ba re gore ga ke go nyake ka mo ai ke a rata ke a lego ba seka ka ba le a mantši ke lebogile re tla mo leboga ka le motshwereng papa Bishop Mokaila Amen. ke le ke a leboga be tsena re tswa le mmatswale le bomma le tsena re tswa le yena ntse re salana morago re boya mashu Amen. re tswa re go thompa Amen. Bona profeta. Acheche nkosha. Hey. Wali kali. Amen. Hallelujah. Amen. Professor Tate Mokaila le Mokaila. Amen. Mention Tate Phala. Amen. I got to from Chavit. You wish up to make sure to go to him. Amen. And the killer will have my Tate Valley. I will see them. Amen. Like the Motele Mutsuawato. Amen. Kele Mutsuawato. What to the Taishi? Amen. And or which she be called. Amen. I didn't want my one butcher up a mass. Regalo Lamana comes with us a 5. Amen. How 5 eh? Well, we shot at the Gila with no go going up in somewhere. Amen. My would jump by the lower. How will I have a motor summit by William Wigan? Amen. What do you get not what I get here? Let me start by Characha by William of Feta, 23 that December. We shall now get a mouth. How do you want to go together like Christmas? Armaramusarum phonage. Oh, phonage, eh? I want to got a bit of pass 11. That past 4. What's an accord? But I want to say,
wa go swele awa o swele ba ai le nna ke mara mme ngwato madula go tla ngwato a swele maoto a swele matsogo he bana go diega jwa awa lena mollo o ino ba mollo mongwe wa 2 minutes gore go tlile jwa lena ga ke tsebe ke no bona fela se le swiswi fela ga ne ke swele e bere ka di 23 ka December ngwaga o ditse le ngwato o tloga ka di 25 go ka ngwato di tsomoga go di check o ile ka tsena wa re ngwato ke ga tlo fika a tlile ka ga rena papa o ka re go na le motho mola tletolo mola ba re ke phala ke ga phala fula ga phala ngwato o ya ga phala ntse a pheta tabela maoto le neng gape ngwato gape ke motho go santša gore Amen. jwale ke se ke re go ke a leboga professor le professor Momkaila ka re ngwago ke a bona nna ka matlho ke tlo ja Christmas le ngwaga Amen. ka re Christmas ya ngwago se ditse hlathile Amen. ke le go ka mame ke phusha o itse di mesha tshwele jwale ke a leboga tšhaba sa modimo Amen. Amen. Sekolong ba mfomela ba re tshwarelo wao until tshwarelo ba tlo moreka sekolong gore wa ba sokodisha ka ipitša ka rena ke sa lo monnyane so ke tlo sokodisha ke ngwana nna le ena re lekana ke tlo bona ke dirileng Amen. ka tlhetlha ke le rankuwa ke ya masione ba go sente nako wa tseba gore ngwana gago gale a ewa mme iše mo a swanetseng ka kera mo ga ntate Mokaila ge ke kera mo ga ntate Mokaila ntlhalosetša gore swantse ngwana a tle a tlo orela ke phela ko opela o ka ra ke tše gabotse mo tseleng ke re gantši Jesu o nampo ke rapela ke tsamaya ke nnoši mo tseleng ka rena ke tlo kgona na e kgonle ge ke tsena ka moga Mokaila ke lebelela tshwarelo ka kgatlhega tshwarelo ba tlwaetse go mpitša tšhomi ba o ile ga thoma wa ja thoma go mpitša mama e kgonle ga mpona nna le ena re sa ntšhomi Amen. ke rata go leboga batswadi ba tshwarelo ntate Mokaila le mma Mokaila ke re tshwarelo o tswele pele o ba tlhomphe ke batswadi ba gago seaparo seo se apereng o se tlhomphe ngwanaka ka mokgolo o mo tlhompha ka moka o re tlhomphele ka gae o mongwe le mongwe mogolo o tlhakana le ene e sa le sesi sa le botse sa le mma e sa le mamogolo Amen. ke a leboga go ba ga Mokaila e kgone ngwana ka ba kgone go motsoša shu o kgona le go ya sekolong o kgona le go bona ke re le go sasa ga a bona ka re wa gakanega ga tle ka moga Mokaila batswadi ba gagete ba a se ka timela tsa matlhatlhatlha ba mo iša thoko tsela e a tlileng ka yona ya go ketla ka moo a e tsebe le motlhang a gakanega gore batswadi ba ka ke bafe ke go bona ya go kgopela ngwanaka tlhomphe seaparo sewe
o ska tsamaya o ikwa batho o ikwa ditšhomo ka re sole monyane nako ngwe o tlo khumana o gakanega mo ditseleng mo o ka ra o sebeta batla gago batswadi ba gago ke ba ngwanaka ya go kgopela o tlhompile seaparo sewe o bone tsela ya go kgopela ngwanaka ene o rapele o tie wankwa ka go tsana dikgono memoya e tlo go šišina ngwanaka ya go kgopela o tie ka ga thapelo gobane le nna ke a thapa dikgono go le ka mpo o mpontšha tsela ngwanaka gore koko le kgono tsela re tlo sepela ye ya go kgopela ngwanaka o tshwarela ka mpo ke tlo go thekga ya go kgopela ke nna ke nna maphaleng originally from Bochum bangwe ba o tsebe nna mara ka thulo ke dula moletši ile gole mara o tloa gole a rena re tla mo re tshediše ngwana gore nna ke tseso ba o tseba Bochum ke few or moletši or polokwane re mo tliša ka mo re mo tlišitšeng ka me ke thabile ka gobane ke bone gore ka mamo ka ile ke gae ka gore ke gotsofetse ke rile ke tshome goba e ke fitlha mo ka laboraro ke lebelela ngwana bomma ka mo lebelela ka bona rabo ke lebele ke tla gopela tshwarelo ke lebetse o tsebiša gore ke tletse mang ke tletse phutsi o e le gore ka mo ba mmitša MP3 jale MP3 o kwele ke thabisitše ko o kwa mangwalo le a kwele mangwalo a boletše o bona ka mokgwa ba boletšeng ka gona ka maara mangwalo o ka latela mangwalo a ke bone gore o tlo latlhega o ka setimela mangwalo a bolele maaka ka gobane a se ntho e le gore ke tlhoetšea ka mamang ka go botša kare e le gore kore o ka reng a o tshepe motho dilo tša di bolela o ne o tsena ka ntlong wa tšea wa re o tabaela ke nnete wa tloela le ditšhomi maaka gobane mangwalo a na nkgatlhile mangwalo a le a boletše mmola ke ditaba tša nnete le diaparo tše o se tlhomphe ka mokgwa ba boletšeng ka gona tšhilafalo ya eng wa di tseba ka mokgwa ba boletšeng ka gona ba o latlhetše batho ba bagolo ba ka se o latlhetše ka gore nka ba o latlheditše o sa tsena ka mole rena be re tlo re o lebelela ra bana ra aowa ka mamokaile ba jo rata leina le la gore mokaile mara le nna mo go fitlheng gake ka mo ke thabile kudu ke thabi kore ke kgotsofetse latela mangwalo o kwe ka mokgwa ba o boditšeng ka gona gore a o tsamaya mangwalo a badileng kao fela le ba batlileng mo ba ema o bishop le bodidi kao fela o a kwele a ke nyako o senya sebaka modimo o refile Amen. Amen.
Amen. Amen. Utoya mangwa salama biwodi. Yebo yawa.